Quand l'aube jette au mont sa lumière nacrée, dont un reste de lune argente la pâleur, regardez-vous sortir, comme une tendre fleur, l'île de pourpre et d'or de la mer azurée. Aux divines clartés du ciel oriental, avez-vous reconnu la jeunesse du monde? Voyez-vous cette femme, adorablement blonde, qui se penche au balcon du palais des cristals? Cette Isoline, c'est la pâle enchanteresse, dont les doigts allongés portent le faucon blanc. À ses pieds couché le maître étincelant, il écoute chanter le cœur de sa maîtresse. Il regarde, en riant, voler ses cheveux blonds, trembler ses jeunes seins quand perle la rosée, et d'un reflet d'amour tout emparadisé, l'île heureuse s'éveille au son des violons. Au bercail rentré le troupeau des étoiles, le soleil qui se lève illumine les eaux, comme une lande rose où passe un vol d'oiseaux. La mer, en un moment, s'est couverte de voiles. La rivière qui jase autour du bois fleuri se trouble. Elle a senti l'esprit de la tempête. Les roses de la menthe inclinaient leur tête. L'horizon radieux et doux s'est assombri. On entend des appels guerriers, des cris de rage, des blasphèmes mêlés au cliquetis du fer. La flotte se rapproche et sillonne la mer. L'île tout entière a frémi. Voici l'orage. C'est fait. Le vieux baron est maître du château. Dès qu'il voit Isoline, il lui saute à la gorge. Je t'ai donc retrouvé à la fin, par Saint-Georges. S'il n'imaginait pas me revoir de sitôt. Belle trouvaille, hein? Ouais, parlons-en. Quelle flamme! Un être vil, un gueux, que la potence attend. Comment as-tu traité l'homme qui t'aimait tant? Réponds, fille de chien, qu'as-tu fait de mon âme? Puissance, honneur, argent, je t'avais tout donné. À toi mes champs, mes bois, mes vignes et mes granges. Je te croyais pareil à la reine des anges, et ton cœur est plus noir que celui d'un damné. Isoline grandit, elle est 100 fois plus belle qu'au temps où l'univers éperdu l'adorait. On dirait un sapin géant dans la forêt. Elle a les yeux flambants de l'archange rebelle. Baron, tes champs, tes prés, tes vignes et tes bois, je n'en veux rien savoir. Je les crache à ta face. Je n'ai pu être à toi, vois-tu, quoi que je fasse. Il me vient un dégoût dès que je t'aperçois. Ta barbe et tes cheveux me donnent la nausée. Comment as-tu donc pu croire que je t'aimais? Tes caresses de vieux m'ont souillé à jamais. Du jour où je t'ai plu, je me suis méprisé. Mon maître, le voilà. Regarde, à demi nu, sanglant, inanimé. C'est encore lui, ma vie. Jusque dans sa misère, il doit te faire envie. Et je peux bien mourir puisque je l'ai connu. Hélas, il est là-bas, le chêne de Bohême. L'aventurier superbe a fermé ses beaux yeux. En vain il a lutté, tout seul, en furieux. La mort qu'il insultait l'a terrassé quand même. En vain 30 des tiens, parmi les plus hardis, sont tombés sous l'éclair joyeux de son épée. Et il ne voit pas les pleurs dont ses joues est trempée. Il n'entend plus la voix qui l'éveillait jadis. Femme, tais-toi, tais-toi. Plus de colère. Écoute, je ne puis oublier ta cruelle beauté. Peut-être as-tu péché contre ta volonté. Qui t'a volé le cœur? C'est le diable sans doute. Mais la bête en heurant lente est mort son venin. Lave-toi, cœur impieux, que Dieu te pardonne. Laisse couler ta honte aux pieds de la Madone. Au couvent de Saint-Jean va te rendre nonain. Au couvent? Mais quel ciel vaudra jamais le nôtre?
Non, non, je veux mourir avec mon cœur païen. J'ai bu l'amour à flot, je ne regrette rien. J'ai vu le paradis, je n'en connais pas d'autre. Arrête, malheureuse, arrête. Dieu t'entend. Que m'importe, est celui que je me suis donné. J'ai moi-même cueilli la rose empoisonnée. J'ai creusé de mes mains la fosse qui m'attend. À l'horizon sanglant, notre soleil se couche. Adieu la douce main qui m'ont levé au ciel. Adieu la manne d'or et le gâteau de miel qui tant de fois, au lit, m'ont parfumé la bouche. Tu triomphes, baron. Tu crois avoir vaincu. Tu ris, vieillard, de ma faiblesse. Elle te brave. J'ai régné. Voudrais-tu me traiter en esclave? Puisque l'amour est mort, j'ai bien assez vécu. Je ne me repens pas. Si j'ai péché, mon crime est plus cher que jamais et je hais le bourreau. Pourquoi donc remets-tu ton épée au fourreau? Compte bien, il te manque au moins une victime. Égorger une femme, c'est digne de toi. As-tu peur? Joins-moi vite au maître que j'adore. Vois, je l'aime toujours. Vois, je l'embrasse encore. Il faut qu'au pays noir je parte avec mon roi. Ainsi, tu ne veux pas de ma miséricorde? Non, scélérat, non, non. De toi, je ne veux rien. Le baron réfléchit. Tout son corps tremble. Eh bien, puisqu'il en est ainsi, qu'on apprête la corde. 12 hommes, tout d'abord, ont pris le vagabond. On le larde, on l'assomme, on le crible debout. Puis son corps pantelant, accroché sur la roue, tourne sans fin et tourne encore. Mais à quoi bon? Il a depuis longtemps rendu son âme au diable. C'est maintenant au tour d'Isoline à mourir. Qui peut la voir si jeune et ne pas s'attendrir? Le baron se détourne. Il est impitoyable. 3 goujats ont lié ce corps délicieux, chair en fleurs que l'amour a si souvent baisé. 3 goujats ont meurtri cette gorge rosée, qui donnait à la bouche un avant-goût des cieux. Ils ont broyé ses doigts qui tenaient l'églantine, tordu ses cheveux faits d'un rayon de soleil, souffleté ce visage adorable, pareil à l'aurore de mai sur la mer argentine. Le baron, dans son cœur, en est tout réjoui. Isoline a senti la mort planer sur elle. Sa beauté tout à coup devient surnaturelle. Nul ne peut l'approcher sans en être ébloui. Elle est femme après tout. Sa vie aventureuse chevauche à l'horizon et la fait tressaillir. Elle est femme. Elle semble un instant défaillir. Il lui vient un regret de sa jeunesse heureuse. Elle revoit le vieux château de ses parents. Sa mère, au grand soleil, file sur la terrasse. Son père aux cheveux blancs arrive de la chasse. Sur son cheval tranquille, entre ses chiens courants. Une larme, une seule, étoile sa paupière. Les vieux vivent toujours et vont prendre le deuil. Mais ce n'est qu'un moment. Elle frémit d'orgueil, et de nouveau son cœur est froid comme la pierre. « Voyons, te repens-tu » crie encore le baron. « Me repentir? Jamais. Eh bien, qu'on en finisse. C'est toi qui l'as voulu. Je te livre au supplice. » Il tremble. Sa voix rauque expire en un juron. Oiseaux de l'île rose, oiseaux, faites silence. Pleurez, folâtres fleurs de l'île de beauté. Vous ne reverrez plus le cortège enchanté. Isoline au plus haut d'un chêne se balance. Elle n'a pas souffert, dit-on. L'horrible mort, craintive, a respecté cette forme charmante. C'était l'oiseau qui prend son vol dans la tourmente.
Elle est quiète à présent. Elle a touché le port. Devant elle, le flot épais des hommes d'armes roule, clairon en tête et drapeau dans le vent. Ah, pareil défilé ne se vit pas souvent. Bien dur serait celui qui retiendrait ses larmes. Le vieux baron, muet, s'est assis à l'écart, et le front dans ses mains, pleure à la dérobée. Après le châtiment, sa fureur est tombée. Et il voudrait pardonner maintenant. C'est trop tard. Il regarde, navré, pendre à la verte branche, ce corps divin qu'il a jadis ensorcelé. Il a pleuré 3 jours son bonheur écroulé. Il a pleuré 3 nuits son isoline blanche.